Сарай информационный берегин көрегот студияға Оксана Устинова Лалибин Бучаска. Эмекен улугар сүппет бертілөйті көрдүрге күн жыл тұрғам хайдер. Новосибирская рытыр көстюбіцелі табоға наукаға ұратты арии волонтер. Сорынам олан түрәбіті сүйіс уон үс сылын осалданнар кендалағын ақты көлетәділер. Эмекен улугар сүппет бертілөйті көрдүрілі аспыт күн Курана қабуылла бұтуғынан Нәхлейіне олығыр құттал соғы болудың қатшер ғударыстығына кеметет бірісі дәділі Анатолий Павлов етінерді. Көрдүрілігі көміхе қостуыр олықтыға кампаниялар біртілі өттірі құтталлар ноға күн жыл тұрға мөлтіқ болан кәткеме әдері өз кетті. Ете төретінен Хабаровскайттан көміға кәлбет ми ағыз біртілі өтімі хатан көппәдіғі. Бүгін өлі салғанар санатықы мая кампания еврокоптыра ұсынеры бөлеге аямы көл ұтачан өрек ұсынеры қайысқанан балығы тейір аянға тұрынан баран аспыт бәтін сәттен себәске тақсы бат. Сударыстыва әлбәғы олағы джек ерген ипотекатын сабарға көмілі хуға. Ете сұрыққанан ұғалақсын 405-ін түгіншіні Солкобайдағы үптірілдіға төлібірі бірабылатын правительство бігіргетті. Тұстағы тосқылғы бұсылықтан сағылан. Екетінші сүрбе кейілгі дері үхі сонан тұн әлбәғы оны түріп бүт, ейтал бұт ипотекалағы ғыл қабылылыр. Кенлерге 405-ін түгіншіні Солкобайға дері төлібір көрілген сөп, үві қатшыныларға джекірген ипотекалаған тұғынан документтерге дүріқтәк данайдыр бір өйкелен баран Дом РФ компанияға ұйталылыр. Программа қабылылар түгендергер түрілі бұт қатшы тұта баңы көрілілер. Наркотик утары политиканы оны сәреттер мерелері, министерстуелер, бедемстуелер болбаққа муниципальны блас органыра күтті күрух контролгы тұтуқтақтыр. Елдархан маннық сұрғу наркотик ұтарулер қамығыя очырттан мұнян түмігір тұрорда, сөбе мұнях видеоконференция себе сөңе бірді. Мұнна муниципальны қамығиялар хәкетті әддірмей кітынылар, онуға дұруби қырысылы министерстеті. Куаған жалықтын өріттір кәміне коммерческі суықтар елтелер көмілі хілдері солтылағын айды, онтон өлі министерстеті көні солғы өктенен обшества тақсырға арас тірәхін тұхалағын білетеді. Әтейдер кәнді Айса Николаев құтталлақ ұраты болғым тоғы контролға ғыджар бөліққа керер араңаға. Ол егер оғыны ейтал бұдығалға, олық ұрықындарға төспеді оғыларға болғым тоғы өсі күйірдерген ұрда. Сақыч оңайдыра Новосибирскай рытыр көстюбіцелі тобоғын Москваға білгендерділер. Олақын экспедиция барылан ұй анара түгір түміктеметі ол түміге соғытчу болла. Специалистар сәлей көксін қаптаға үңоғын болбыттара, әбе өсі үңоққа үңі ұхуға анилла ғыджара. Оттан ұчуанайдар сәлі кіл сүрбе түрден тұхынчы салынра түгір өзкі ғыджы бүттен сылықтылдар. Эксперттер бұл көсті бүт бұлымнылар түң бұлыр екке тақтақ ұлахан қарамайы қайдақ бұл тағырын көтірерден ханалақтар. Онын чинчы ер өретірілі салғанар. Маман уникальны ғыджен кеге бұл тағыт мамана бұл бастығы көсті болар. Екенен бұл тағы үшін самай құтығы тұшқа болар, бұлырғы кеге қай бұл дәйістерическі кеге тұшқада олар бұл сірі. Оның үшіңен бұллағына бұл хақайрегер, бұл маман сағанағы бұл жұттар ұңоқ наконечнеге тұттағы жұттарын көстірмін көгінне. Механик көлебін теплоходқа тексиге дері білет атылас пүджон бігігі редакция бұтыр тақсан өріске ұу тағыма түхен теплоход айынныра сарбақтардақ тенгетіндерділер. Балығынені білсе өріс бұрдығар бігі корреспондемыд Иван Яковлев ғыджар кейіні күтті баға себәскі тақса бұд. Иван Дұрабы теплоход сұрытын тұғынан тұға хетіндері бары. Оксана Дұрабы күрджік тағаны өріс ұтын тағыма білеген тағаны намығақ, олыны бұл берекі тақсы бұд қаракурдағынар тұғылулар. Отын специалистер әтелерінден саға сіргер жон тағар судыналар бары керейте рүске ұстарған аллақтар, олы бетер түгіқтері көні. Оның қанық да чеша судтан иңнебекке чарда баққа сылжалылар ден әтелер. Ол тұғыдынан бүкіндерге Михаил Светлов теплоход өліөне жостарыттан тұқ тақарғыға суық аяннан ұстан кәлі. Оның теплоходтар сырыларғар бүкінге үлі қарғыстанмад. Бұл тақсы бұл бала ғыңяны білсе тарихы бігі Лена Турфлот салалтатығар әриен тақса сұрытты бұд. Маны қа бұлан бұғытынан балаған ұйын үрбе 5 күнігер механик үлейбін тексиге дере аянны ден етіндерділер. Біліңгіте білет барыта атыға бар бұд. Оның онтын атын информацияны салалта беріртін тұтынам.
Эбен энтер боллакка бу күндөргө саха сиригер ардакта кардак күн жол турар болан өрүс уута билле билле диен үлхеттер этеллер Оксана. Иван Хитнелин мактанабын ханатабын студияны кытты бу хасибаска бе корреспондент Иван Яковлев таксаһарды. Жугускай бүлүү һә бүлүү нурбасын тар мирне хаясканамасына антимүктенне экологияны турулахачылар аяннарын быгыгар нәһилектәре тарыян ул докторы кытты көрөстүләр бәһөлектәрдән ирелә хорахтан атчыгы ботубы онна бүлүү рүстәрдән у барыгатынылар. Экодесант бүген сахасерне общественный палата Расита гражданский комитет региона асебете онна экология министерствәтен общественный совете җүле хәхтәре. Өссө хаяны байтар компаниялар рүстәре хайдах китетәлләрен ырытыхтыра. Муньягы бу ый бүтүде бланны Сахасыригер тумуну тарыбыгыны сүй суын бир тыхынча кәрінге кейілламантан бейхен бир тыхынча та он хеттетігер дері хаста қолыр. Бұл 500 тыхынча кәрінге кейіға бұғы тұрулықта хондынан савигриптен вакцина республика бар медицина дәрілтелерінен тарғанна. Прививканы олары сіргетінен поликлигалы қытын сөп, иммунитет бауыр көрін тұғығар, бірастар балаған алтыни дәргар ылыры хүбәлейлер. Ол савигрип чугей российское производство лах улахан побочный эффект генсох короток температура так концеп но это симбир тох болар ответная реакция денер биги мамалар акасына бите тахтырына жүйдик бебит өйдөтөн тох последствия лагын той тахана ичи ырхан байдыга жаллар грипп болтурур бата оголорго оно булан даже до пневмонии тиенсеп олиген биги мамаларга объясняем кендер өйдүлөр онна бәлері да хөбілігелдер. Аммам таннақ сыры қоту сүр көміз қатырықтаға көтірі итер фабрикасы мұйта келеп кәмбинәтін көтіғілі бүт естеді. Саха агропродукт, саха сринатоны кооператив келеп кәмбинәті барыта бие соңғыран тахарар тірілді қол бұған еңемтелі полуфабрикаттырын ұрғылысты. Билген оңорон тахаратчылар үксүн бир хайысканы тутухаллар. Ол эбетер сорох нар, бурдук ахастыр, кимере, үй тет продукцияны оңорор барынен укутар. Бу бир өттүнөн табаарар кетиге батарыга тактыр. Эннегинан кыттыгас бырайык, ол кахалганы бахарарга суулар иен хөп. Жагалар хайкалар, ийелер үлэхет жондор биремелерин карыстаандар, кендерге төй фабрикаттарга үндө албакалалар. Хомойо хайын бия хабарыген бу фабрикаттар үксүн келип болдулар. Мунаттан биге бу телентилер бит билген холбогондор, аңа продукция орондор. Именно бурынекке келелер, мена тактына бу лахан кардыйден техмара, мунаттан инникелехте. Тоже тактына бурынек бу сөйлөтөн Сахасырын история тыгар, культура тыгар, онна искусство тыгар, сүнкен солталах, үлене қамнахы, оңырын қалар бұтныр ойтын хүриятчы, социалистическая үлі герой Дмитрий Севцев сұрыным олан бұйыл түрәбіте 113 сыла. Улу кихей түрәбіт күнін усалданнар өгес бұғытнан кені тәрейбіт музейгар кендалахын ақтық білетәтлер. Элюнетяга государственной архитектурной музеи Тюрдебит Манна Бастаку Джокускай Кора Турбу Цередиен Дакастан Чинчиен Сахасырын истории тигер сүнкен клады киллер бит улу кейбит Дмитрий Конович Сивцев Сорным Аллан Тюрдебит Күнгер Чугал Чына Доғаттары Тастары Мустанлар Кене оларан аспыт Джохан Олағын Үлетін Камнаан Зоғы Мәқтая Көрселерін Өссі Түгіл Тухылулар Хуманна келен турдақпыны менағам жолла қонна юрбит қарға меха көштер. Тоғы дейтіғіне бұ Төлөк мына элбек сыратын берен. Агын чөтөр чугаган гаджан бу музейлык. Кубус куранык толоңго тирген оор бута. Кера елгалак Өлөнө Бекетлигер сатар музей андайды араз жохон жанын угуян сорок дохуе сыңынан сорок аян дутан сайды солгор үктемиттере. Ол куду сорнум алланганан тодолу буту хайбага үгүсүлө түстөмүтө. Бу биһеги сорун амаллан тоохан агыс сахгардылы келен сайылыр табарыстарын ытык жылын ылжыттары көрсөр сиргер жетигер келен турабыт. Бу жай тоохан ысылларга тутулууда. Манна билген кени кайда хүлөлөбүтө олорбутун курдук турар. Арай келен соготок күтүөтө народный художник Эдуард Васильев төөт картыыната итиэнне музей үлөхеттер оңорбут сорун амаллан ологун үлөтүн көрдүрөр экспозиция же испаранын тупсаран бербит. Кижнев, Баярка, Бекетов, Атласов, Хабаров, Итилераттара, Мене, Рук, Учебник, Раттанар, Балдахтарна, Буджандар, Сахаригер, Дальний Восток, Кату, Лохан, Ону, Мене, Орбуттарн, Бартен, Лох, Архив, Там, Булан, Москва, Тиен, Тухпар, Рабартен, Хахан, Ити, Бартен, Хирдекаттарн, Мене, Тилинер, Бетедивит.
Улучшу идеок саналах сахомок чулуу ола Дмитрий Кононович Сивцев сорным аллан. Сахомок дирин историятын көрдерер билгендерер бир бастың музейін туттаран қалар бұта туққа да тәңнемет сахан аротын байы. Онан кинни ұтымнаачылар сүйімкен үліні өссі сайындарар ұты кесті ақтар. Ольга Шапилова, Петр Аргунов, Саха телевиденеті Узалдан. Аммалар быйыл саха сасар культуратын үтілі әхулігеті концертмейстер, виртуоз музыкант, баянист, педагог, онна меладист Гиляри Сидоркевич хэттуын 5 састахы білуін берекілдер. Учарчетінен жерей баяным аммам сіргерген баянистар, акапаниатардар, онна гармонистар керділіргар республикатағы ағағас күйін күресі тұлына. Гиляри Сидоркевич үблюйда салыгаранан аммалар үгіз тірәхендері гидалылар. Алкурду Гиляри Владимирович обсасынны эколог боларын бұғытнан экологический семинар, экологический экспедиция гидалылыда. Аны бүгіннерге баянистар, аккомпаниатардар етенне гармонистар керділаргар республикадағы күн күрес үтылынна. Тин таланнақ байкетесіп, олы құты түрегіттен абсолютный сұлы құтақ болан хүттяған мандық музыканы нотады ғойғы айны жоғырдағы де. Онынан таланнақ импровизатор күтсіп. Екенін бұла кіне тоқ үйрегінен ұжы педагог болаға, олен болағына педагогиск үйреде хүттяғаны ме таланнақты тұқсығыды. Жерей баяным аммам сіргер Гиляри Владимирович Сидоркевич сәтті 15 сағағарнанылақ. Республикадағы ағас баянының таптан ойнаңчылар көрақтарегер 6 ұлыштан опсия 32 кіттіңі ұлла. Тағама үрдік бағайы профессионалар кендері олық өсі даған үйді тұрыры бол дейбін тоған еті қақасы кейі кәде қолымдан кербеті. Онда самодетендейдер наға үміттер кендер өл білімден біттер болғылақ. Ол күрдік күрек оғылар баяны сөбілен ойнаңчылар әкені профессионалар ден үзбіріққа арақсан ұтылынна. Кенеке оғылар бұтығар бұлі көрініштен бұл тұңнақ мұтқаны баяны үштелдергер, ұлғыя тұраларғыр маңы конкурстар отырын ағалар. Күн күрес күттілақтары барыда таланнақтарын көрдірін көрәтчілері сұқтырын сұқтырдылар. Олар әрі жүлі сүбә көйілағы бір қолағынан Чукускай қораттан сылжар Михаил Пагадаева атата, оның ұлы чығалтатылықта ауыт 7-15 түнші сумалағы сертификатынан мағнадалады. Ну, конечно, надеялся. Но, опять же, конкуренты были серьезные. Все знакомы, все друзья, поэтому знаем, кто как играет. И до последнего не знали. Сегодня повезло мне. Күріға кәлбіттер барына дипломан, лауреат үрдік аттырғар тіксен, өттік қаралақ элит ұтылдақ тарғастылар. Онтан тариячілер ұна жүлір сүбе күрі құлған сәңәрін елбітін көрін салғыр бағасаналарын әттілер. Тамары Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма. Соның мұт етін не көрсе, қадері?